Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Юлія Мастіч. Глядзіце ў гэтым выпуску. Спачатку было слова. У Гомелі прайшла праваслаўная выстава «Форум». Навуковы абмен. У Гомелі стартаваў 4-ы рэспубліканскі форум маладых вучоных. 50 гадоў творчай дзейнасці. Мастацкі кіраўнік ансамбля «Палеская зорачка» Алена Руденко адзначае юбілей. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Насуперак надвор'ю. На Гомельшчыне кукуруза пасеяна на 80%. Скончыць з дадзеным відам работ плануецца ў бліжэйшыя тэрміны. Акрамя нашых механізатараў, з раніцы да світання ў палях працуюць і замежныя спецыялісты. Чаму для працы выбіраюць Беларусь і якія планы на кукурузны ўраджай? Аграрныя навіны ў Тацяны Пеменёнкавай. Холодная весна 2025-го не самые спрыяльныя умовы для царыцы палёў. Але з улікам сюрпрызаў надвор'я Александр Прыходзько можа лічыцца рэкардсменам сёлетняй пасяўной. У гэтым сезоне мужчына ўжо паспеў засеяць больш за 1000 гектаров. Условия отличные. 12-часовой рабочий день. С 7 до 7 все как обычно. Обед, ужин, все вовремя. Иногда бывает, вот, например, в воскресенье были дожди, мы ждали, что... мы думали, что поедем в поле, а так получилось, что были сильные дожди. Получается, мы не могли выехать с поля. Получился выходной. Сегодня можно больше посеять. Там, в зависимости от переезда. Вот если я тут близко работаю, я могу посеять больше, на 10 гектар. И с каждым днем можно нагнать. У планах агрокомбината «Холміч» пасеяць звыш 3000 гектаров кукурузы, 1300 пойдзе на зерне, 2000 на сілас. Тэхнікай забяспечаны, як і механізатарамі, а таму перашкод для таго, каб завяршыць сяўбу ў адзначаныя тэрміны, не мае. На данный момент уже посеяно 2000 гектар, то есть около 70% от общего плана. В день получается сеять от 120 до 160 гектар. Работают у нас две сеялки. Это EDX 9000 и TSM 8000, мозырская сеялка. Залог будучага ўраджаю правільна падрыхтаваная глеба. У гаспадарцы агракамбінат «Холміч» Рэчыцкага района падсеў кукурузы яе рыхтуюць замежныя прафесіяналы. На сезонную работу сонечнага Узбекистана приехало 4 механизаторы. Працуюць на роўных з беларусамі. Мы работаем белорусской техникой, культурой, почвой. Мы сейчас хорошо живем. Там условия у нас хорошо создавали. У нас заработная плата достойна. Дарэчы, Холмічу з надвор'ем яшчэ пашчасціла. На большасці тэрыторыі рэгіёна сітуацыя больш дрэнная. Веснавыя замаразкі паставілі крыж на 16 000 гектараў азімых, яравых, зерневых і рапсу. Але тым не менш, як адзначыў старшыня аблвыканкама Іван Крупко, катастрофы ніякай няма. Зерне выспее і ў цэлым аб'ёме, і ў аб'ёме фуражу мы зможам забяспечыць сваю жывёлагадоўлю. Тацяна Пеменёнкава, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». У Гомелі прайшла праваслаўная выстава «Форум. Радасць слова». На працягу 3 дзён мерапрыемствы, праводзімыя сумесна з Саюзам пісьменнікаў Беларусі, міжнародная асветніцкая канферэнцыя і выстава кніг свяцейшага патрыарха Маскоўскага і ўсія Русі Кірыла. Падрабязнасці ў матэрыяле нашых карэспандэнтаў. По благословении патриарха Московского и усія Руси выстава «Форум. Радасць слова» проводится 15 годов. За гэты час яна побывала у розных городах России, далекого и близкого замежжа. Некалькі разоў яе маршрут проходил праз Беларусь, але азнаёміцца з выставай можно было только у Мінску. Гомель стал первым областным центром, куды приехало кіраўніцтва выдавецкага совета Русской православной церкви. Здесь, в Гомеле, мы видим действительно на очень высоком уровне организовано все, что касается развития в обществе книжной культуры. Святейший патриарх Московский и всей Руси Кирилл, он очень большое внимание уделяет этому направлению нашей деятельности. Центральное место на выставе книгам, подрыхтованным видавецтвом Московской патриархии. Штогод их публикуется каля 300 адзінак. Асаблівая увага працам патриарха Московского и усія Руси Кирилла. Тематика самая розная. Оценка международной ситуации, пытания христианского життя, великодные традиции, патриотизм и злободенные пытания сучасности. Мы привезли 2 комплекта полных собраний трудов Святейшего Патриарха для передачи в фонды библиотек и отдельно передачу для епархиальной библиотеки. Также
книги Святейшего Патриарха разделены на разные категории, как для специалистов, так и для простых людей, для подрастающего поколения. Што лепш, кніга ці інтэрнэт? Пасля з'яўлення глобальнай сеткі гэтае пытанне не мае адказу. Але тое, што друкаваныя выданні будуць яшчэ доўга мець у жыцці людзей вялікае значэнне, відавочна. Мы интернет тут не любили, сколько мы туда не входили, сколько мы не смотрели, не читали, но это бездушное, я бы сказал, существо. А вот книга – это живое. Живое то, что передает человеку и историю, и память, и культуру, передает человеку и драматизм в человеческой жизни, трагедию, и его радость в жизни человеческой. Все в книге можно прочитать. Пасля Гомеля выстава «Форум Радасць слова» наведае гарады Расійскай Федэрацыі. Олег Сенцюроў, Михаил Синицын, Владислав Козлов, телерадиокомпания «Гомель». У Гомелі стартаваў 4-й рэспубліканскі форум маладых вучоных. Абласны цэнтр прымае маштабны злёт навукоўцаў упершыню. У трохдзённай праграме экскурсіі, канферэнцыі і выставы. Падрабязнасці ў матэрыяле нашых карэспандэнтаў. Дмітрый Сінягрыбаў прадстаўляе адразу 2 універсітэты Гомеля. Малады чалавек навучаецца ў аспірантуры і паралельна працуе малодшым навуковым супрацоўнікам лабараторыі. На ўдзел у форуме яго прывабіла магчымасць абмену вопытам даследаванняў у фізічнай галіне. Моя кандидатская работа посвящена физике элементарных частиц, новой физике на коллайдере, международном линейном коллайдере в Японии и компактном линейном коллайдере, которое планируется построить в Швейцарии. Мы изучаем косвенные эффекты, то есть теоретически, какие характеристики могут быть у частиц, массы, константы связи, ширина. И это может помочь экспериментаторам их обнаружить уже в качестве измерения на установке. Падзяліцца ўласнымі ідэямі і аб'яднаць даследчыя намаганні прыехалі каля 300 навуковых дараванняў. У іх ліку студэнты, магістранты і прадстаўнікі прафесарска-выкладчыцкага саставу з Беларусі, Узбекистана, Кыргызстана и России. В Беларуси я впервые именно в качестве представителя университета. Я была здесь как турист, но теперь рада побывать на официальном мероприятии. Я кандидат политических наук и занимаюсь исследованием в области цифровизации и международных отношений. В данный момент ключевое направление моих исследований – это применение искусственного интеллекта. Я увлекаюсь белорусским народным костюмом, поэтому пишу научную работу на эту тему. Новое в моем исследовании – это реконструкция и стилизация белорусского народного костюма. Очень много изучено истории, но реконструкция и конкретно стилизация, особенно 21 века, эту историю еще никто не изучал. Сёння госці азнаёміліся з лабараторыямі універсітэта імя Францыска Скарыны, наведалі лекцыі і выставы. Далей маладых вучоных чакалі экскурсіі па шэрагу буйных прадпрыемстваў абласнога цэнтра. Завтра у нас будет уже конференция молодых ученых, которая разбита на 5 секций и различные направления. Это и безопасность Республики Беларусь, это физико-техническая секция, это экономика, гуманитарные науки и так далее. Поэтому молодые ученые тоже смогут пообщаться. Будет издан сборник докладов, где мы, в общем-то, отметим нашу работу. Гомель прымае рэспубліканскі форум у якасці маладзёжнай сталіцы 2025. За час свайго існавання пляцоўка стала унікальнай магчымасцю для канструктыўнага дыялога, абмену перадавымі ідэямі і ўстанаўлення навуковых кантактаў. Менавіта стварэнне новых тэхналогій і ўкараненне іх на прадпрыемства мае стратэгічнае значэнне для краіны і вызначае магутнасць эканамічнага патэнцыялу. Алеся Заяц, Сергей Лукашук, телерадиокомпания «Гомель». Паўвекавы юбілей на сцэне адзначае ідэйны натхняльнік ансамбля «Палеская зорачка», аўтар сацыяльных праектаў, уладальнік званняў «Жанчына года» і «Чалавек года» Алена Руденко. Пад кіраўніцтвам таленавітага педагога дзеці спазнаюць асновы харэаграфіі, вучацца ўпэўнена трымацца на сцэне, а яшчэ праслаўляюць творчую спадчыну ўсходніх славян далёка за межамі Сінявокай. Падрабязнасці далей у сюжэце.
Выконваць мары дзяцей. У гэтым сваё пакліканне бачыць уладальнік ганаровых званняў жанчына года і чалавек года, заснавальнік і мастацкі кіраўнік дзіцячага юнацкага танцавальнага калектыву з Мазыра Алена Руденко. Токіо, Нагана, Чикаго, Лос-Анджелес, Москва, Санкт-Петербург. Выхаванцы ансамбля «Полесская зорачка» захапляюць гледача самабытным стылем і прыгажосцю сцэнічных касцюмаў, адточанасцю рухаў і харызмай. Гэта больш, чым танцавальны калектыў, хутчэй школа жыцця. Я занимаюсь уже 10 лет в коллективе. Пришла сюда, когда мне было 6. Сюда я возвращаюсь, потому что здесь есть эмоции, здесь есть жизнь. Полесская зорочка для меня стала как такой своеобразной семьей. Кожны сезон по-свойму цікавы. Творчыя выклікі, новыя ідэі, мастацкія знаходкі і ўвасабленні. Без малога 40 гадоў у якасці кіраўніка і матыватара юных талентаў. Сцэна яе запал і любоў. Іх перадае дзецям. Я занимаюсь в коллективе более 10 лет. Сейчас многие из нас уже выпускники, у всех своя жизнь, свое будущее. Но я надеюсь, что мы всегда будем поддерживать друг друга, общаться. Лично для меня сцена, она дает какие-то эмоции, дает энергию. Мне нравится выступать, показывать себя, показывать свои навыки, таланты и умения. Танцавальная школа Алены Руденкі кузня талентаў. Тут вучаць паважаць традыцыі беларусаў, з дапамогай рухаў і пластыкі перадаваць культуру ўсходніх славян, асаблівасці менталітэту. Тое, што заўсёды высока ацэньвае журы аўтарытэтных конкурсаў выканальніцкага майстэрства. То, чем я занимаюсь, я вкладываю всю душу. Я люблю безумно детей. Может быть, когда-то в моем детстве чего-то не хватило. И вот то, что у меня не было, мне хочется вложить в этих детей. Мне не просто хочется, чтобы они красиво танцевали на сцене. Мне хочется, чтобы у них была та же любовь, которую они могут отдать следующим детям. А не только зрителям, но и в жизни отдать, передать все с любовью. Ведь это же не просто, это, знаете, такой обмен энергией. И я считаю, что это прекрасно. Год ад года ўдзельнікі ансамбля народнага эстраднага танца «Полесская зорачка» пашырае межы магчымасцяў, дэманструючы высокі ўзровень майстэрства, тонкія грані мастацтва. Зараз рыхтуюцца да паездкі ў Артек. Наша программа будет состоять из народно-сценических танцев, белорусских традиций. Мы будем представлять нашу республику на международной арене, где будет много разных стран, и мы почти готовы, осталось совсем немного. На вялікім міжнародным фестывалі ў Артэку выступяць лепшыя дзіцяча-юнацкія калектывы 40 краін свету. «Полесская зорачка» самага сэрца Палесе складзе ўсім годную канкурэнцыю. Владислава Галабокіна пры падтрымцы першага інфармацыйнага. Вуды ў рукі і на рыбалку. Сёння на Гомельшчыне пачаўся рыбалоўны сезон. Дазваляецца выкарыстоўваць вуды і спінінгі з агульнай колькасцю кружкоў не больш за 5 на чалавека. Калі ж чалавек з'яўляецца членам таварыства паляўнічых і рыбаловаў, то до 10 кружков. Разрешено использование экран-телевизоров. Это не более 2 штук на человека, размерами 1,5 на 1,5 и еще не более 30 миллиметров. Также разрешен лов с использованием плавсредств в светлое время суток. Агульная вага улову за суткі павінна быць не больш за 5 кілаграмаў на чалавека. Таксама варта звярнуць увагу, што з 19 мая ўводзіцца забарона на лоўлю сома. Гэта звязана з перыядам нерасту. Сом для размнажэння пакідае звыклае месца пражывання і становіцца лёгкай здабычай. Когда вы случайно поймали сома, рыбу нужно обязательно отпустить, вне зависимости от ее состояния, иначе можно получить штраф и привести это может к определенным последствиям. Допустим, если вы поймали сома в данном период, ущерб составит 12 базовых величин. Если же это ущерб больше 100 базовых величин, это может привести к уголовной ответственности. Забарона на лоўлю сома працягнецца до 19 чэрвеня. 19 мая Беларуская рэспубліканская піянерская арганізацыя адзначае яркае свята – Дзень піянерскай дружбы. Па добрай традыцыі па ўсёй краіне праходзяць урачыстыя мерапрыемствы, якія аб'ядноўваюць дзяцей і дарослых, ветэранаў і юных піянераў. БРПА сёння захавальнік і прадаўжальнік піянерскіх традыцый, а самае галоўнае ў ёй – гэта творчыя і ініцыятыўныя дзеці, якія імкнуцца рэалізаваць сябе і накіраваць сваю энергію на карысць роднай краіны. Сярод іх ёсць і такія хлопцы, як Улад Бабенко. Больш за 3 гады юны беларус імкнуўся праяўляць самыя лепшыя якасці, уласцівыя сапраўднаму піянеру, і зараз атрымаў піянерскі значок лідара.
Для меня пионерское движение – это в первую очередь помощь людям, которые в этом нуждаются. Мы ведем различные благотворительные акции. Например, как один из примеров – это «Чудеса на Рождество». Пионерское движение – это эмоции положительные, давать напутствие детям, которые вступают в наши ряды. Галоўным мерапрыемствам у Дзень піянеры стала ўручэнне значкоў «Октябрат» і піянерскіх гальштукаў. Напрыклад, у 72-й школе города Гомеля у шэрагі Беларускай рэспубліканскай піянерскай арганізацыі сёння ўступіла больш за 100 хлопчукоў и дзяўчынак. Сегодня я стану пионером. Я считаю, что это довольно круто, потому что многие участвуют в таких мероприятиях, помогают людям и делают всякие добрые дела. Ва ўрачыстай абстаноўцы юныя беларусы паабяцалі быць добрымі, сумленнымі і справядлівымі, а таксама ўпершыню аддалі асаблівае прывітанне – піянерскі салют. Гэтыя і іншыя навіны вы можаце знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvrgomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Юлія Мастіч. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает де-факто. В студии Ирина Гладченко. Здравствуйте. Житель Ельска убил ножом приятеля за оскорбление матери. Установлено, что мужчина обратился за помощью по бытовому вопросу к своему другу. Уладив дела, знакомые решили выпить спиртное. Во время застолья хозяин дома стал грубо отзываться о матери гостя, которая умерла в прошлом году. Разгорелся конфликт. Молодой мужчина схватил нож и ударил им по лицу и шее обидчика. Затем нанес удар в спину. После содеянного фигурант скрылся. Хозяин дома скончался на месте происшествия. Тело убитого обнаружил сосед. Правоохранителям удалось задержать дебошира. К нему применена мера пресечения в виде заключения под стражу. В Гомеле неизвестный угнал с неохраняемой стоянки автомобиль «Мерседес», который владелец обнаружил незапертым в другом месте. По следам пальцев рук удалось выявить нарушителя. Им оказался житель областного центра. Подозреваемый сознался в содеянном. По данному факту возбуждено уголовное дело. Более 13 тысяч пачек сигарет конфисковал экономический суд у гомельчанина. Житель областного центра планировал заниматься реализацией товаров, не являясь индивидуальным предпринимателем и не имея лицензии. Под склад использовал свой гараж. Суд назначил нарушителю административное взыскание в виде 20 базовых величин штрафа. Сотрудники МЧС спасли пенсионера при пожаре в Мозыре. Возгорание в квартире произошло на бульваре Юности. Работники МЧС на полу в коридоре квартиры обнаружили хозяина жилья. Вынесли его на чистый воздух и передали бригаде скорой медицинской помощи. С отравлением продуктами горения мужчину госпитализировали. В результате повреждено имущество на кухне. Эвакуация жильцов дома не проводилась. Причина пожара устанавливается. Уважаемые зрители, соблюдайте правила пожарной безопасности. Будьте внимательны и осторожны при обращении с огнем. Установите в каждой жилой комнате автономный пожарный извещатель, который вовремя предупредит о возникновении пожара. В Хойниках при разведении костра пострадал мужчина. Инцидент произошел на улице Колесника. У себя на даче сельчане для получения огня использовал легко воспламеняющуюся жидкость. Произошла вспышка газовоздушной смеси, и пенсионер получил термические ожоги. С телесными повреждениями пострадавший госпитализирован. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я Ирина Гладченко. Благодарю за внимание. Гандболисткам БНТУ «Белаза» осталось выиграть один матч у Гомеля для сохранения золота женского чемпионата Беларуси. После домашней виктории со счетом 26-25 подопечные Константина Шароварова добились победы и на выезде 21-19. Третий поединок пройдет 25 мая в Молодечно. В бронзовой серии гандболистские городничанки также одержали 2 виктории над брестским клубом «Берестье». В Гродно они выиграли с минимальным преимуществом 23-22, а накануне в Бресте победили с перевесом в 5 мячей 25-20. Следующая встреча состоится 25 мая на площадке городничанки. Белорусские спортсмены завоевали 13 наград первенства Тульской области по тайскому боксу 2025 года, которое проходило в Алексине. В активе нашей команды 11 золотых и 2 серебряные награды, что принесло Беларуси первое место в общем медальном зачете. Победителями соревнований у парней стали Прохор Магеров, Денис Храмов, Егор Стрельцов, Станислав Мартынов, Максим Гарпищенко, Глеб Фокин, а также Владимир Семенов и Никита Куликовский.
Георгий Гурциев завоевал бронзу на международном турнире по тэквондо, 10-й Кубок президента WTF Европа в Софии. Выступая в весовой категории до 58 килограммов, участник Олимпийских игр в Париже уверенно победил соперников из Сербии, Италии и Испании, но в полуфинале уступил россиянину Идару Багову, став обладателем бронзовой медали. Еще один белорусский спортсмен Роман Туровинов одержал победу в категории до 80 килограммов, одолев в финале россиянина Артема Мутарева и принеся команде золотую награду. Белорусские спортсмены завершили турнир в Софии с 5 медалями, 2 золотыми, 1 серебряной и 2 бронзовыми. Белоруска Арина Соболенко продолжает возглавлять рейтинг женской теннисной ассоциации. После окончания турнира в Риме, на котором Соболенко добралась до четвертьфинала, у нее 10 683 очка. На вторую позицию поднялась финалистка римского турнира Кори Гауф. Его победительница Ясмин Паулини занимает 4-е место. А бывший второй номер мирового рейтинга Ига Швентек опустилась на 5-ю строку. Белоруска Виктория Азаренко потеряла сразу 19 позиций и находится на 73-й строчке. У Александры Соснович 107-е место.